Tu tousses depuis quelques jours et rien ne passe? Avant de courir à la pharmacie, essaye ça. Ce remède naturel calme la toux, adoucit la gorge et dégage les voies respiratoires. Dans une tasse, mets une cuillère de miel. Il tapisse la gorge et soulage l'irritation. Ajoute une rondelle de citron, riche en vitamine C, pour renforcer ton système immunitaire. Puis râpe un peu de gingembre frais. Il contient du gingérol, un anti-inflammatoire naturel qui aide à dégager les bronches. Verse de l'eau chaude, mélange et bois doucement. Tu peux en prendre 2 à 3 fois par jour, de préférence tiède.